Kadang ado urang mandoakan mati, mati lah pado laki malam dia gede je. Tapi tu adalah sayang, dewan ambo mati, wah. Lah basalisiah ge jo oto puso ndak mati, wah. Iyo, acok, Pak. Yo, basalisiah balantak, baru talok. Nah, ilmu ambo support tu, Mak. Naiak juara limo. Ambo support. Kalau ndak juara bisuak ko, ambo kecek ka guru, anak den, den tarik di sekolah lai. Tapaso di juara satu. Tamu dari Malang. Kecek ambo, tamu tu ka maundang ambo, kiro ka maundang John Cakra. Salatullah. La ala Allah, nama jadi Allah. Sambahlah la ilaha. Salah, eh? La ilaha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal arda wa ja'alaz zulumati wan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah, amma ba'd. Samo kito muliakan guru kito nan basamo, pimpinan Pondok Pesantren Darul Ulum. Iyo, Pak Cakra. Beliau ini tidak asing lagi bagi kito, maaf, ambo mungkin dak tega manyabuik namo beliau. Alhamdulillah, malam yang bahagia kini, dalam rangka momen yang sangat bersejarah dan sakral, beliau mempercontohkan kepada masyarakat bahwa acara suci tidak boleh dicampur dengan maksiat. Mulai sajo, Bapak Ibu, anak perempuan yang lahir ke atas dunia, yaitu yang bernamo Mahfuzah. Ambo caliak namo jo, Bapak Ibu, takana dek ambo pondok pesantren. Kenapa namonyo Mahfuzah? Kini adiak-adiak ambo santri, kakak-kakak ambo ulama, ungku-ungku mungkin lah paham dahulu daripado kito nan lain. Mahfuzah, asal katonyo hafaza. Makna hakikinyo terpalihara daripado maksiat dan dosa. Artinya, doa supaya dipalihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Setelah menginjak umur 7 hari, 15 hari, 21 hari, atau berapapun, diakikahkan salah satu sunnah muakkadah yang ditugaskan oleh Allah, diakikahkan. Setelah itu cukup umur baligh, telah diisi dengan pendidikan agama. Sekarang telah mencapai umur lebih kurang 22 tahun labiah atau bakurang. Tu pasti batua tu, Pak Malin John Cakra. Suatu kehormatan besar, ambo lah acok basobok jo Pak John Cakra ko, tapi nan mangecek jo basalam baru sakali tadi baru. Apo namo channel kito ko, Pak Cakra? Sinar Barapi Channel. Sinar Barapi bana. Iyo. Ni bisa mancaliak, eh, beko tu. Lai ko. Kok pacah cek batua, eh, nah. Yo, yo, Sinar Barapi. Awak agak bingik jo cakap Pak John. Tadi Pak John suruah dulang, ancak bunyi mic, eh. Tibo di ambo, Cakra tadi bunyi patuih bunyi, eh, patuih, eh. Tibo John Cakra, tibo di awak. Alah, ilah. Ah, Sinar Barapi Channel. Kalau ingin malapehkan rindu dengan salawat dulang. Kalau anda ingin awet muda. Jangan. Padiah lagu tadi, Bapak Ibu. Ambo pai ka iye, sabab namo ambo disabuik tadi. Ha, kan Dayu tu pandai tu, ha. Ndak sia-sia jadi. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin, selanjutnya, hari ini beliau, guru kita bersama, mengadakan walimatul urus, salah satu sunnah Rasulullah, yang mana kita datang mendoakan, merestui, memberikan support dan doa supaya keluarga beliau, terutama yaitunyo pasangan Mahfuzah dan Akhri ini, selalu dilindungi oleh Allah dan mawaddah warahmah sakinah. Amin ya rabbal. Selanjutnya yang kami hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku mamak niniak, imam khatib, labai pagawai, seterusnyo undangan kami, khususnyo santriwan dan santriwati, yang baik yang datang dari Pondok Pesantren Nurul Yakin Ringan-Ringan, baik yang datang di Pondok Pesantren Al-Ikhlas, baik yang datang di Pondok Pesantren Nurul Yakin Ambung Kapur, semua santri dan santriwan dan para guru-gurunya sekalipun, tetap kami muliakan di mana saja Anda berada. Hadir dan tidak hadir, doa Anda pasti mengalir kepada pasangan ini. Selanjutnya, semua yang hadir dalam undangan, masyarakat keliling, pusako, sumando, nan di rantau, nan di Medan, Pakanbaru, Dumai, Palembang, Muaro Bungo, Jakarta, Batam, Bali, Malang. Baru tadi Bapak Ibu, ambo tibo tamu dari Malang. Kecek ambo tamu tu ka maundang ambo, kiro ka maundang John Cakra kiro. Minta tolong cek bangku maundangan Pak Malin John Cakra. Karena tu ambo ka maniru lo acara Buya tu. Acara itu, Buya Darul Ulum memperesmikan anaknyo, acaranyo Nada dan Dakwah. Nada dakwah tu tungko, yaitunyo bernada dan menyeru orang kapado jalan Allah. Nah, di sini Bapak Ibu, ambo juo nyabuik Malang, Bali, Pakanbaru, secara langsung ini banyak Bapak Ibu. Ambo Muhammad Arif Tuanku Bandaro Sati yang dikenal di masyarakat Muhammad Arif TBS, itu adalah ambo pribadi ambo hanyo Bapak Ibu, tamaik Madrasah Aliyah Negeri Koto Kaciak Maninjau dan ditamatkan di Pondok Pesantren Tuan Syekh Buharudin Al Muhajirin, Kampuang Kandang, Sungai Rotan, Kota Piaman, bukan Pariaman, Piaman. Itulah salah tulisannyo tu, Pak. Ima kampuang ko, Piaman. Tulisannyo salah. Asal kato e Piaman. Artinya apa? Sia nan pai ka situ aman. Tu asal kato e, pai aman. Yo, tu Pak John. Dah, oke. Salam kehormatan. Di rantau jo di rumah, alah ambo sapa. Cuma ambo mamintak kapado saudara-saudara, mulai detik ini, ambo mangajak anda bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah, Alhamdulillahirabbil. Ulang baliak, Alhamdulillahirabbil. Bapak Ibu kaum muslimin, mari kembali kita ulang bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Lagi, Alhamdulillahirabbil. Thank you. Selanjutnya, Bapak Ibu, kita bersalawat kepada arwah junjungan kita, Nabi besar Mustafa Muhammad. Nabi besar Mustafa Muhammad. Coba. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. ala Toha. Salatullah, Allah ala Habibillah. Cukup. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu. Maulang liak, Pak Ji. Pak Ji. Kecek Tuhan ambo baco santaro, Pak Ji. Ya ayyuhallazina amanu. Baa sagalo awak nan tibo kini ko, lai raso awak raso e? Nama-nama uta nan lalok mancaliak HP, hati-hati anda. Ini saya garis, sia nan lai maraso terpanggil, mari kito simak 30 menit ke depan. Ambo ndak lamo doh, Pak, ndak salamo Pak Cakra nah. Pak Malin Cakra beko diulang baliak, ambo indak. Ambo sudah ngaji ko baa, ambo danga Pak Cakra salawat dulang, sadiang mato e talalok, ambo pai ka Pariaman lai, Pak. Ambo ndak mintak kaji ambo didanga doh, Pak. Tapi ambo mintak dangakan kecek Tuhan. Ah, kecek Tuhan, pakiah. Kecek Tuhan, wahai sagalo urang yang lah beriman. Ado ciek lai kato Tuhan, "Ya ayyuhan nas." Ah, tu urang je nan kanai tu je, Pak. Liak ado juo urang. Urang ko siko apo gati ko, Pak Cakra? Urang. Pak John Cakra, Pak Malin. Oi, dunsanak di siko manyabuik urang ko urang. Ah, maaf, ambo ubah. Kecek Tuhan, "Ya ayyuhan nas, wahai urang," atau wahai manusia. Sambah orang yang manjadikan kamu. "Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakum." Rabba, Tuhan yang khalaqakum, yang manjadikanmu. Kalau gasoe patuang manjadian awak, sambah patuang. Kalau gasoe matoari manjadian awak, sambah matoari. Kalau rasoe, anu sambah ka itu dunia mana ya? Batang kayu. Batang kayu kan itu sambah. Oh, bayo aja. Batang kayu gasoe nan manjadian awak, sambah batang kayu. Kalau rasoe dewa nan manjadian awak, sambah dewa. Tapi kalau rasoe Allah nan manjadian awak, sambahlah la ilaha. Sarolah, eh? La ilaha. Ingek dunsanak, nan kini diimbau dak ya ayyuhan nas tu. Ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud. Pendek bana kaji malam kini je dunsanak. Ah, kaji dulu. Muhammad Arif mangaji di rumah, di rumah Buya. Diundang dek Buya, pimpinan pondok pesantren. Ah, kaji e, ndak cukuik saayek doh, Pak. Satangah ayek. Kalau saayek, mahal. Kan pernah lo Pak Cakra urang manawar ambo. Ko, kalau ka Jakarta, bara ko je. Maaf ambo agak kasa, Pak. Kalau kaji ambo diago urang, ndak ka tabayia ge diang. Tu bahaso ambo Piaman. Baa ko ndak tabayia ko? Anda tahu, Baiturrahmah masuk kedokteran 250 juta. Bara kini jo? Bara ko jo nan naiak, kan? Ambo patang acara sudah mangecek langsuang jo Apak Amran tu mah. Dengan Fadli Amran, wali kota Padang Panjang mah. Bara kedokteran 250 juta. Semester 10%. Sampai bilo ilmu kedokteran tu, Pak? Sampai ajo stroke. Dokter-dokter je lah, kalau stroke, abih ilmu, Pak. Ambo tadi Acek pacar tadi, Bapak Ibu. Kalau awak mudo, gagah, mungkin istri sayang. Tapi kalau lah istri cari suami muda. Apolagi urang mah awak ancak lo, Pak Cakra. Kamek lo. Kadang ado lo urang mandoa mati, mati lah Pak Cakra, kemah ambiak bini je. Tapi Tuhan Allah sayang, awak ndak mau mati, wak. Lah basalisiah ge jo to puso ndak mati, wak. Iyo, acok, Pak. Yo, basalisiah balantak, malah talok. Nah, ilmu kedokteran 250 juta tidak bisa menyelamatkan Anda di dunia, tidak bisa menyelamatkan awak sampai ka akhi. Sementara kajian yang kami sampaikan dari Pak Cakra tadi, anan ambo sampaikan, insya Allah, kecek Buya, "La in tasamaktum," bilo kamu bapacik tagok dengan sunnah dan kato Allah dan para ulama, kamu akan salamaik di dunia sampai akhirat. Tu mangko ndak bisa diago kaji tu jo. Aduh, lo ko kalau ka Jakarta, bara ungku dibayia. Maka tabayia. Tantaha je karajo. Tu baa ko, kami punyo biaya, kami punyo kendaraan, kami punyo fasilitas untuk berdakwah. Ndak perlu bayar-bayar. Ambo kami, Pak, ikhlas. Kok diagiah di Buya beko sudah mangaji, alun tantu lo ka ambo tulak gitu lo. Ambo diundang Pak surang je, nan tibo siko kami balimo. Anak ambo batigo, ambo baduo jo istri. Dulu diundang ambo ka Darul Ulum. Tibo rumah ambo carito, ambo sobok jo Pak Jo Cakra, Sinar Barapi, Kilek Barapi. Baa ndak bao awak je, awak gilo mancaliak mah je. Sudah tu diundang ambo ka Nurul Yakin, diundang ambo ka tampek Buya Jan Sadana, ndak lo bao urang rumah ambo doh. Kini sadar ambo lai. Kalau ka tampek guru maundang ambo, pasti istri cantik ambo bao bae. Ah, nan buruak e batingga rumah. Eh, piaman ye, bro. Apo ajo? Awak lah di aia. Duo tu, Ku. Eh? Kau. Pak Cakra, lu bakilek lah, bakalam, Pak. Anok men lah. Nah, dunsanak ambo semuanya. Jadi, nan panggilan Allah nan ka dikaji kini bukan untuak nan daro je. Satu awak nan tibo. Ah, kaji tadi. Ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud. Ma tu. Surek a tu dia. Lupo. Bisuak cari di pondok. Ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud. Wahai urang yang beriman, pastinyo kito nanti. Masih kan? Punyo kan, eh? Apo dek ai? Bahajo ke ko? Ndak tantu baso Piaman jo jujur, Bapak Ibu. Ambo ndak keras doh. Baso Piaman kalau bahajo ka urang nan ketek-ketek pado awak, samo jo mampacaruiknyo, Pak. Cak diam ai dek. Ajo tu dipakai untuak urang nan gadang pado awak. Kalau ngenek pado awak bajo, samo jo awak maludahan kaniang ajo tu. How you understand? Al paham ta? Al paham ti mana perempuan? Mau pandai lah baso Arab, Bapak Ibu. Ambo anak pondok, Bapak Ibu, 14 tahun, ampek lah pondok pesantren. Bahasa Inggris, jadi kekecian ambo dak pandai, Bapak Ibu. How you understand? How are you? Ah, pandai. Bahasa Inggris tu tigo tu nyo, Bapak Ibu. Kalau bahasa Inggris ko ingin pandai, ambo gratis. Kalau urang kursus bahasa Inggris, Bapak Ibu, bayar sekian. Kalau ambo jo ambo kursus, langsuang pandai kini, ndak bayia pialah lah. Caro e, bapatah duo nyo, Pak. Ko baso Indonesia e, pena. Baso Inggris e, the pen. What it is? It is the pen. Ndak cayo, cayo lah kandak lah. Kalau iko baso awak e, gelas. Baso Inggris e, girls. Ndak picayo, caliak kamus. Alai ko, kalau buku, baso Inggris e, the book, book, book. Astagfirullah, Rabbul baraya. Astagfirullah minal khataya. Siap. Ulang baliak. Labiah wakatu ko dah. Sampai jam bara, sarato lo laki sangah sabaleh. Sampai pagi mambunuah den lo namo. Aden tu nan canggih jo. Maha jo den tu asal kato e Raden. Bukan bangkang. Urang nan mangecek Aden tu bangkang, nyo ndak paham, Bapak Ibu, dengan bahasa Minang. Asal kato den tu Raden. Ndak bisa kan kalah dah, Pak. Di ma bahasa Inggris tadi, Bu? Apo bahasa Inggrisnyo kalau pena dah, Jo? Ah, lah pandai surang, Pak. Eh, lamah dah awak maaja bahasa Inggris lah. Lah jaleh, sok, berpek ciek lah. Kalau gelas, apo bahasa Inggris tadi? Gels. Ah, lah. Aleh, kalau buku bahasa Inggris e? Book. Kalau lampu bahasa Inggris e? Lamp. Iyo, caliak kamus. Kalau tonggak bahasa Inggris e? Tong. Nah, tu yo bagarah ciek. Astagfirullah. Lah, oke. Maaf, bapak-bapak, sambil bercanda. Sabananyo tujuan ambo satu, rasakan dekat jo ambo dulu. Ambo merasa dekat dengan anda, anda merasa dekat jo ambo, baru kaji kito baco. Iyo tu, yo? Iyo tu, Pak? Ah, bajo ndak lo pantas lah tu, bapak e lah. Lah bara umua Pak Haji kini? Ah, patuik e ka lah mati dek itu. Alhamdulillah, lai diiduikan Tuhan jo lai. Masih bisa tobaik, masih bisa minta maaf, masih bisa beribadah, masih bisa menyempurnakan janji. Oke, kita lanjutkan. Ya ayyuhallazina amanu aufu bil uqud. Wahai orang yang beriman, kecek Allah, sempurnakan janjimu. Janji duo di ateh dunia ko, Pak. Nan partamo, sabalun lahia ka ateh dunia, bajanji jo Tuhan di alam arwah. Acok dibaco dek kilek barapi dalam silawek dulang. Alastu birabbikum. Dalam kaji tubuah acok bana dibaco Pak Cakra tu, Pak Malen. Janji jo Tuhan, kalau ka jadi urang, sarek e do. Arwah sama semua, Pak. Sama arwah kito jo arwah nan lain tu nyo. Tapi yang ka jadi manusia, mangaku dulu, Pak. Tamasuak Firaun. Mangaku Tuhan Allah wakatu dalam arwah. "Alastu birabbikum, ya ma'asyiraz zar, wahai seluruh penduduk arwah, wahai sagalo urang dalam arwah, sagalo arwah, tahukah engkau bahwa aku ini Tuhan?" Ah, kecek arwah, "Qalu bala, syahidna." Syahidna. Iyo Allah, Engkau sajo Tuhan, kami bersaksi tidak ada Tuhan selain Engkau. Tibo di ateh dunia, Pak, tibo di ateh dunia, Nduak, tibo di ateh dunia, Dunsanak, kepalan tangan tangga. Tuhan lupa, menangis, datanglah seorang ayah maazankan. Ko baru masuak kito, Bapak Ibu, ka penganten. Tugas dan janji Anda, aku terima menikahi Mahfuzah bin titik, titik, titik. Ambo ndak barani nyabuik namo Buya dah. Bukan ambo ndak tahu namo Buya, ambo ndak barani. Badoso, badoso. Dengan mahar sebagai tersebut di atas, dibayar tunai. Sudah tu mangaleh. Baco surek sirai taklik. Berjanji jo Allah. Bukan jo kua, bukan jo ayah e, bukan jo bini, bukan jo mempelai, bukan jo urang bakaliliang. Barjanji di lahiriahnyo jo manusia, di batinnyo bajanji jo Allah akan mamanuahi kewajibannyo lahir dan, tapi.